Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa León Gieco nisqata imarayku kay suscriptor Ricardo Irazábal nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay suyu Argentinamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymanta, chayman hina chay yachayta hap'irikusun umanchispi, chayman hina astawan uyarisun kay takiyninkuta kay León Gieco nisqamanta. Kunan parlarisa Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista León Gieco a petición del suscriptor Ricardo Irazábal. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedir a todos los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan de la canción y del artista. Así vamos a ir conociendo poco a poco un poco de la biografía del artista. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar El País de la Libertad. En quechua sería Qhispiyqa kay suyu. Eso es lo que vamos a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa, qhawarispa, chanta imatachus sientekunkichis, imatachus t'ukunkichis qankuna, chayta qhelqarimuychis kay chaskipi hina noqa ñawirisaq, tukuy ñawirinqanku chayman hina qhelqamusqaykichis noqa. Kunan qallarina qhaway uyariy kay takiyta. País de la Libertad, León Gieco. Una armónica, ¿no? La bandera de Argentina, el sol. Búsquenme donde se esconde el sol, donde exista una canción. Búsquenme a orillas del mar, besando la espuma y la sal. Búsquenme, me encontrarán en el país de la libertad. Escuchando la canción, leyendo al mismo tiempo la letra, me doy cuenta que está hablando de un deseo tan grande que tiene un país como Argentina, la libertad, el vivir en paz, en igualdad. Pero también decir que no solamente el país de Argentina quiere eso, quiere todos los países de Sudamérica. Y este canto puede ser para todos esos países, porque la mayoría de los que tienen potencia han visto como una mina de oro todos los países de Sudamérica, porque no están siendo explotados. Sus planes están funcionando a la perfección de aquellos países potentes, mientras la gente está escapando de sus propios países, dejando a manos de otros que manejen a su antojo. Es difícil decir lo que pienso en este vídeo, pero yo creo que con todo lo que he ido hablando en muchos vídeos, se darán cuenta de qué es lo que realmente están buscando otros países de la gente de Sudamérica. No necesitan que se queden, necesitan que salgan para apropiarse de nuestras tierras. Así de claro se los voy a decir. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun uyarini, chantapis ñawirini qhelqasqata. Chayman hina noqa nini kay takiy kanman imaynatachus qhispichikuy munanku, qhasi kay munanku kay suyu Argentina. Chantapis mana kay suyullachu kanman, tukuy suyu Sudaméricamanta munanku hina kawsayta, p'isqu hina phawayta, sumaq kawsayta kawsakunapaq. Mana imaraykuchus atinkuchu hina kawsayta. Kaypichus kay gobiernos unay kaykunankama tukuy imata ruwanku wajcha wawasta hina ruwanankupaj kay tukuy suyusta. Kunan kay wakin gobierno waj suyusmanta tukuy imata ruwanku kallpayoj kaspa qolqetapis nimaman tukuchinku, chayman hina runa tukuy ladoman ayqesanku, jallp'ankuta saqarasanku, ni pi nimaninanpaj ni maqanakunanpaj wakinkuna jamunankupaj chaypi qhepakunankupaj waj suyusmanta. Chayman hina kutirejtiykichis llajtaykichisman ni ima kanqachu, ni wasi ni jallp'a, imarayku waj runa kanqa dueño. Chayta qankuna uyarinaykichis tiyan, kunan uyarinallapuni. Me encontrarán en el país de la libertad, de la libertad. Puede ser toda Sudamérica libre, pero nosotros mismos nos estamos atando de pies y cabeza, porque no pensamos, actuamos. Ese es nuestro peor error. Primero hay que pensar, luego actuar, y eso, pensar sus consecuencias. Búsquenme donde se detiene el viento, donde haya paz o no exista el tiempo, donde el sol seca las lágrimas de las nubes en las mañanas. Búsquenme. Quizás para León Gieco esta canción era importante porque todo lo que siente por Argentina expresa en esta canción. Quizás todo lo que quería para Argentina. Muchos de los artistas han cantado de este tipo de canciones casi de todos los países, expresando el mismo sentimiento. No sé si ustedes sienten lo mismo, pero es una búsqueda de paz, pero no solamente para un pueblo ni para un país, sino para el mundo. Noqa nini llajtamasis, kay takiy runa ichapis imatachus munarqa kay kay suyu Argentinapaj nimun kay takiypi. Ichapis noqa nini mana kay takiy runallachu chayta munan, wakin takiy runas kikillantataj takimunku. Chayman hina ichapis qhasi kaspa, qhispikuspa, kay tukuy suyus uj sumaq kawsayta tarinankupaj. Ichapis chayta munanku, noqapis chayta munani. Kunan uyarinallapunia. Me encontrarán en el país de la libertad. Búsquenme, me encontrarán en el país de la libertad. Búsquenme, me encontrarán en el país de la libertad, de la libertad. ¡Qué voz! Qué bueno sería decir mi país es libre, mi país es de paz, de amor, pero lamentablemente no puedo decir porque sabemos que toda Sudamérica en la actualidad va sufriendo muchas carencias, justamente porque siguen cercenando todo lo que pueden los gobiernos. Quizás en algún momento cambie, cuando nosotros cambiemos. Y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver y escucharlo y luego comentar. Noqa nini llajtamasis, ichapis llajtanchis kanman qhasi kay munakuymanta, khuyakuymanta, tukuy imamanta, majinachu imarayku llajtanchispi, tukuy Sudamericapi kawsarisanku llakipi. Chayman hina nini ichapis qankuna qhawarinkichisman kay takiyta, imatachus t'ukunkichis chayman hina qhelqamuychis. Chayman hina saqesaq linta maypichus qhawarisanchis kay video qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis suscribikunkichisman. Kaykamalla allin pachi llaqtamasis waj video kama.